Pinanukak kan Diyos kita na si Eva, at para tubos na nakasalaan tuwa. Pinarumay sa hula kan mga propeta, ipinakitang muli kan Espiritu ng Dakibinan Maria. Ipagkutyaw misteryo kan Pasko, aking bugtong kan Diyos na nitahawo. Isinumo sa to na makisumaro, tanganin sa Diyos kita magkasararo. Nasa sihiring na ganyong pagkahera, ang kinapan, namutan kan Diyos, itinaos sa to si Kristo ang paraligtas, ang hinanak na Mesiyas. Ipagrupyaw misteryo kan Pasko, Pagkibutong kan Diyos na nitahawo, isinubo sa to na makisumaro, tanganin sa Diyos kita magkasaro. Ipagrupyaw misteryo kan Pasko, Pagkibutong kan Diyos na nitahawo, isinubo sa to na makisumaro, tanganin sa Diyos kita magkasararo. Kamurawayan sa Diyos sa kaitaasan. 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 Kamurawayan sa Diyos sa kaitaasan.